Ua tsaug rau kwv tij Hmoob nyob rau ntiaj teb neeg. Hnub no kuv txob txog ntawm no muaj tau, kuv pom tau ntawm no muaj tau nim no kawm plaub yim Hmoob nyob rau saum ib lub nqaj roob na. Kuv yuav coj nej mus xyuas seb cov kwv tij Hmoob ne nyob ntawm ne tau li cas, ua noj ua haus li cas, seb lawv khaim naj li cas rau sawv daws kwv tij Hmoob tau sim pom sim paub tau lub neej ne nyob ntawm ne. Mej nyob tsev los? Tuaj saib mej me ntsis na. Nyob tsev las? Tuaj saib mej me ntsis na los. Mej noj tshais mas. Mej lug nyob tau tsawg xyoo lawm na os? Mej lug nyob tau tsawg xyoo na las? Rau xyoo na los? Kwv tij Hmoob na. Los kuj mus twg? Los kuj. Nws ntaus seb. Ntaus xwb mas, ntaus mas os. Tus me yau lug ntaus tau. Tau. Los txaiv ne. Ntas koj mus tim na. Txhua tus npuas xwb. Tus pw ntawd yog tus twg yam? Koj los nyob tau tsawg xyoo? Koj mus Viettel tsis yog nab lub tsho Viettel? Koj mus paub ua? Ntsaag koom tib os. Mus tau tsawg xyoo ntsaag lawm? Ua xyoo ua txwj lug? Muaj mob. Xyoo no muaj tsawg xyoo los koj las? Tau. Leb xyoo no tsis tau txwj caug. Leb xyoo no tau 40, 41 ob. Has tseem yuav los ntev haj li tau hiu. Vim yus txaj txhua ntej ntau hab as. Me tus nyob no tau peb xyoos los? Tus no tus ntxhais ntxawm mas. Nyob tuaj tsis nyob phom nrog qaab no. Nyob nej cov mus tej phom twg na? Mus tim ko ua. Cov tej tim qaum kiv. Tim ko hab ua tim ho ua. Laj ti. Sau no yog npawg, ob peb yim sau no yog npawg kawm hab tus twg yam? Ob tug kwv tij. Ob tug tub ka. Tsheb ob yim sau mus, tsheb mus tau los? Laim phij rau los kub puab hab xaws tso hauv me na xwb los? Tus nag hnub tas no, kwv tij nag hnub tus ntxhais mus yuav yawg las? Yuav yawg pog twg os? Txooj Xyooj, Txooj Xyooj twg os? Yog yuav puab yim ko. Li npawg Tsaab Ntuaj nyob saum ntxov, tsis nyob tom txiv laug. Nws luag nws tuaj na ha. Ib hom tuaj na taag las. Tam ua txiv nyob las. Nws ko tseem heev sawv pom. Nws tseem muaj zug li pom. Ua li hnub no muag no txwv. Haus tsev tiag. Muaj tsis haus tsev hnub no mas lug nag ua. Tsheb hom no cab heev mas koj. Ntshai muaj 30 kiv mas koj. Muaj, tsaug li tuaj mas. Ntshai tsam kawg ntau tsaug ntxwb mas txawj yam los. Tsaug dlua li. Ntshai yus ntau noj zoo ntxwv es. Noj zoo ntxwv es yus tsaug ntxwv tuaj li. Xyoo no txaj muag ua zus txaj muag. Yog lawm taag tsis muaj tus nyob tsev tsev os. Tus hlub tus mus twg lawm? Mus koom txaj na. Koom txaj hu xeeb tuaj ob rov mus. Tus ntxhais kws yog tus nyuag tub hlub no mus ua xwb tus twb lawm. Lub txiv, txiv phooj tim kiv ko yog tus twg li txiv phooj? Txiv tij. Tus twg yim ua? Foom, tsaum ua tus Foom. Tus ua ntawm ko, es puab nyob txiv tiag? Txiv nyob, es tus ua ntawm na. Ntawm tej ne thaum ntxub teb chaws saib nyuj saib neeg hom no tsis hais teb chaws nyob ka. Thaum ntxub tej no yog ib hom yog teb chaws saib nyuj xwb twb tsis muaj tus nyob hlo los mas. Paub mas. Ub, ntawd es tus dlej twb tsis luj xyoo laj kab tseem muaj dlej no. Puas phem? Txoj phem lug. Sawv daws kwv tij Hmoob ntawm lub teb chaws no ntoj ntes thaum nrov ub has tseem me me, ub twb tseg tau 40 ntau xyoo lub tsis los ntawm no lawm, tab sis hnub no los txog ntawm lub teb chaws no los kwv tij Hmoob has lus nyob ntawm lub teb chaws no, thaum ntxov ub nyob li mas lub teb chaws no yog teb chaws saib nyuj saib neeg, tab sis has muaj txiaj qus xws li npua teb niam kauv los ni ntau ntau, tab sis nim no twb tsis muaj tsi lawm. Nim no cov kwv tij Hmoob has lus nyob ntawm lub roob no muaj tau plaub me yim Hmoob los nyob ni, twb tsis muaj tus twg kiag, teb chaws fab fab thiab kom nim no kom tshab ntshab, tsuas sawv daws kwv tij Hmoob tsis paub tau lub teb chaws ni ntawm ne. Mej rum nyob tsev mus sau saib, saib ob peb yim sau saib ua lub neej xws li cas lawm. Nyob tsev, tsis pluag ho nab phij ntshaj ces no lawm, no lawm. Koj txhob mus hov pom. Mus sau. Nws dliv pas tus. Dliv koj tus a, xab dliv os. Dliv koj tus a. Koj txawb puas nyob tsev os? Nyob tsis thiab? Ua phooj tid. Koj txawb nyob tim coob nyob thiab? Tim txiv laug. Koj txawb los nyob tim ko lawm. Os, ntshai tas koj txawb nyob ntawm no ha. Os, mej tus ua tau tsawg xyoo na lawm? Ua nyob tau hab ntev heev mas. Ua lawv kwv tij Hmoob ne. Tuaj na, tuaj saib mej nyob zoo li cas na, tib tsis tau paub mej nyob ntawm no na. Cov dliv no los tsis tus tuaj nim no na ka. Tuaj na. Me nyuam na, tsheb lug txug no lug. Ua zog kwv dliv laug dhau nyob ntawd ka. Yug tau npua ntau tsis ntau. Kuv no tshuav txawm tus na. Ua nraug nraug li os. Nws twb noj zoo mas nraug nraug li. Hnub no mus dlha tsab txug nug. Mus dlha tiag hnub na. Ob me li los nyob los no ob peb xyoos. Teb tes nyob puas twg? Mus tawv mus ua li lauj. Es koj yog tus hlub xwb mas. Tej ntej tsis paub, tsis ncu tus twg yog tus twg lauj. Xyov me yus tseem qab qus xwb. Cov nej qab qus mas ka. Mus saib, tus tom no yog, yuav mus xwb las. Lawv kwv tij Hmoob na, lub tsev ne, ob lub tsev ne puav leej yog ua lam ua lam nyob xwb tiag. Teb chaws ntshab tseeb tiag kwv tij Hmoob li lub neej haj tseem tshuav ntau txoj kev txom nyem, tshuav ntau txoj kev khaim naj, tshuav ntau txoj kev lwm khwv. Xyov tsis paub txog hnub twg lub ntuj teb ne peb Hmoob ne le tau lub zoo neej tiag no. Sawv daws kwv tij Hmoob sib xyuas na, ib puag nyob rau ntawm ni na. Rau nej, kuv thov pom lam ua yuav tsob mus rau hauv seb tus npawg hauv ni nws yuav mus ua si tsis mus. Txoj kev yog li ntawd mus na. Txoj kev ne mas yog tshav ntuj thiaj mus tau no, los nas mas tsis hais mus tsheb los mus tawm hais tsis mus tsis tau no. Tsis mus tau. Mus saib saib lub tsev saib. Mus saib koj lub tsev na. Pas tas no zoo los saib tib hub tib luam, tib luam sis mas tas ua tsev tsham tsev phij faj los. Zoo los. Koj mus ua zus nram koom tid xyoo no li sim mus los xwb yog? Txij no mus os. Txij ub mus os. Lub no yog lub ntaij xwb os. Zoo mos, ho tau nws tsis tau hab las. Xyoo no tsis moog lawm li, xyoo no nyob tsev lawm. Puas mus tau? Ua tau ntawd mus tau kiag. Ua li yuav mus haus cawv no mus tau, koj no mus tau. Tsis paub tas me ib huam los nyob tias tag huam na. Teb chaws. Nag xyoo ib tug mus ib lub teb lub chaw ces ntev ntev tsis pum, koj txog txog tuaj lub xyoo tsis paub koj thiab. Txog txog li ces yog ua zoo nraug tuaj lawm. Zoo lawm. Tsis laug koj. Yim ua yim txog tuaj yim ua yim zoo nkauj. Yim ua yim zoo nkauj tuaj ces mus hauj lwm ces twb muaj phooj ywg muaj ntsis ntau nyob tuaj ces. Zoo lawm. Mus los los yuav mus Mus xiam lug los. Mej ob tug los zaum pem na. Ua xwb xwb no mas tsis nyiam. Tau zaum peb, ob tug zaum peb, zaum tso le. Zaum xwb, ob tug nqa tau pem ko zaum. Ua tshoob le ko, thaum le thaum seb kho ko mus khuab tus puj yog ko khuab le caag na. Ob tug zaum tog na, ib tug zaum lub. Koj xwb xwb thaum koj mus khuab thawj zav yog ua caag ua hav caag ua hav. Tag puab hais twb ib tug nyam tug hais lub. Koj xwb xav zoo zoo saib koj ncu tau thaum koj mus khuab thawj zav. Mus xwb tom qib los sis mus hauv tsev. Ncu ncu xwb yog mus hauv tsev xwb mus tom qib. Xav zoo xwb ncu thiab, tsis tau ntev puas hais tias ncu ne thawj zav. Koj khov xwb, koj xwm khov xwb, koj kwv tij Hmoob, ntawd peb kwv tij Hmoob mas noog tau hom puav ntshai ho zoo ua tshuaj le. Muaj tus puav xyum tau koj lub tswv yim no. Koj xwm khov xwb mas, ncu ncu zoo zoo xwb thaum ko yog ntxub tiag. Koj xwm xyaav xwb yog, tej zaum yog ntxub twg na. Tshav kawg los paub hais li, nyob txug kom neeg paub, tuag txug kom dlaab pum na. Koj kuv xwb mas, thaum koj ntxub twg na, thawj zav na, koj ntxub tom kiv los xwb. Tsom kawg cia ua sawv daws rau kwv tij Hmoob nyob huv nplaj teb teb chaws no xwb paub tau tias muaj ib nkawm niam txiv los sis zoo, zoo li ntawd no mas. Ces ua neej laus laus los hais tias ob tug hais tias ua neej txhab ntuj lug zoo zoo, thaum twg twb yuav pum lub nyuaj plhu luag xwb ces zoo tiv lawm mas. Khaws me ntsis zog saib. Khaws me ntsis zog. Li yuav twb kav ntsug yuav los hais tias tsis kav khaws hab. Khaws tshee tshee li xwb yuav cas xav. Xwm khaws xwb tsis ntshai los no tsis muaj tus pum ne. Tsis muaj tus pum ne. Khaws me ntsis xwb mas. Khaws me ntsis xwb, sawv daws kwv tij Hmoob xwb pum tau tias muaj ib nkawm niam txiv los sis zoo siab tiag na. Yog laug yog muaj tswv yim, muaj tswv yim. Khaws me ntsis xwb, kuv lub siab zoo, lub sab tshaj zoo na has. Tas has khaws me ntsis xwb, khaws me ntsis tso kom tsis khaws tuav tes, tuav tes xwb tau, tuav tes, tuav tes, tuav tes xwb, tuav tes tau mas. Txaj muag los pum los has qhuas koj tias, tus npawg no nws qha tau peb txuag ntsoov kiv lawm, zaum no ces peb ntsoov ntsoov, peb ntsoov ntsoov tus npawg no txuag kiv no ces peb lub neej yuav tshav ntuj ntxwg lawm. Tuav tes saib. Rov tes mas, rov tes kiag, rov tes kiag, rov tes mas, rov kiag, rov kiag, rov kiag, rov kiag tes, txaj na ha, rov tes saib, rov kiag, rov kiag, rov kiag tes saib, txhua nkawd, txhua nkawd tes rov kiag mas, rov kiag. Rov kiag tes saib mas. Tsis kav tuav. Rov kiag na. Thaum zav mus ntxub dlha twb tuav tau hov na tsis kav tuav. Koj ncu ncu saib thaum kawg mus ntxub thaum zav, thaum lug has koj tas koj tuaj lawm xwb, koj muab thaum lug koj has xyov. Koj tham xwb, tham pob zoo luag na. Tham xwb mus tso kwv tij Hmoob xwb paub tau koj txuj kev tham hluas nkauj, thaum mus thab thaum zav hluas nkauj koj yog koj muab lub tswv yim twg li mus ua tau cov kwv kiv koj na.